Yo, first day ejele yo ayabukho ubusuku obunzima njenganalobe ya. Cause ngiyakhumbula ukuthi sathi masifika satshengiswa isele sasolala kuyona. And kule sele safakwa saba u5. Kule sele kunembhede u2 ama single beds and kuzoba khona lezi ngubo lezi sibiza ngosonginja but zijwayele ukucover ama furniture. Ziyancinza ke lezi ngubo, ziyancinza. I think zazu2. So siyafika lana obviously ke khona abadala la kuthina akade babeboshwa sebelazi ijele. Then ibona ke abazolala embedeni thina abanye then silala phansi. I remember ukuthi mina ngangilele ngasesicabheni la engibuka umfantu lo omnyango la phansi and ubuthongo bamngafiki kwakubanda and ngingena into ongibatha ngagcina sengibatha ijacket yami engangigqokile. Yo afika ngobuthongo akwakunzima ngisho ukufika kobuthongo because ngiyakhumbula ukuthi kwakunezinyoni angiyibuka la ngomfanto wesicaba ezaluke ndiza zibanga umsindo ungazi ukuthi nje ziyasichomela ukuthi ziphila kahle thina sivalelwe kanje. So nje kwaba ubusuku obunzima ngempela kangongoba angikhumbuli noma ngazumeka yini ngaloba busuku. Okay sivukeke ngakusasa ke sekumele sihanjiswe ke emaselini ke la kuhlala khona ke abanye ke cause la sokuyi admission cell. And then mase sithathwe ekseni siphakelwe ke lokudla khona ke kumbi sesanjiswa kuma cells and uma besizongena kuma section lawa ahlela abantu lento engihlezi ngiyibona emovini ngangiyibona live ngalela langa abantu belunguze ngemfanto amawindi la amancane because basuke bevalelwe bebhizi bememeza kuthiwa balethe baba abantu bethu labo. Yo it just a scary moment yonke le yanto because basuke benalento yokuthi nje yabo bafuna nje unihlukumeza ngoba niyafika nini. So kuthiwa hayi lo mina ngifuna lo weskipe esibovu athi omunye mina ngifuna lo weskipe esimhlophe uyena uzoba umakoti wami yabo yonke lezo zinto abasebeyimemeza athi omunye letha loyo ngapha. So and nawo amaphoyisa aseyazi vele ukuthi vele nje wasebeqali bememeza nje laba nina niyasaba. So uma befika bevula isicapha vele nje baphushe kabuhlungu breaka ngaphakathi. So iseli mina bangifaka kuyona ke bathi mabengiphusha ngathi mangithi ngiyavula amehlo and I could see ukuthi kunensizwa I think zazu5. Yo ziyangibuka lezi insizwa angifike ngibingelele and I was like engabe kuzohlaleka nda zingibuke lezi insizwa zingibuza igama and ngiyazama ukuyiqinisa zingangitshengisa indawo ukuthi fanele ngihlaliphi zingibuke nje kuze kusuke eyodwa shuthi iyona yangibona ukuthi ngifuna indawo yokuhlala kahle ingitshengisa ngihlale la bangihlalise phambi kwabo bonke. Ake bese bayangibuza ke ngiyabona ukuthi no la kahlahla amaphara lawa hlala ijele indawo yabantu abagangile but ke ngenxa yazo izinto ezifana leli icala lami usuthola ngisho nabantu abangagangile but ke mina ngangibona ukuthi ake laba ke yilehlobo egangile. And then ngithi mangifika bangibekela phambi kwabo and then mase ngiyahlala bangibuke bangisuse phezulu ngiyaphansi. I remember ukuthi ngangigqoke iskipa sesonto because bengivele ngikhonza ngaphandle mina ngibe naleyo nhlanhla ukuthi ngingene ejele sengivele sengamamkelile uJesu ngambona futhi esebenza empilweni yami. So benginaleyo nto nje vele ukuthi nginaloko ukukholwa ukuthi ngiyazi ukuthi unami noma ngiyikuphi because bese ngisindise izintweni eziningi ngaphandle. So ngigqoke iskipa sesonto ngigqoke ijini imnyama ngigqoke namatika amnyama kwakuyi Australia nje entsha nje ngisayigqoke kawu2 engaphosisi. Bangibuke bangisuse phezulu bangisuse phansi
base bayangibuza ukuthi ya wenzeni iboshelweni. Ake ngizame ke yabona mosathukile ke uzama usichaza istory nje wasinjalo ukuthi no ngiboshelwe icala lemeda kanje ngingalenzanga kungena umuntu babuza kwenzakaleni ngena umuntu waqhekeza wase washawa kanje yo kwathi azingilezi ngifele zayinsizwa yo zithi kanti nina laba nishaya eminyango wena kuyiforum eminyango bethi bafuna ungishaya bakhuzane bodwa and then they were like athi omunye kahle kahle usiphathelene ejele wena bese ngizame ke nami ukuthi no angiphathele luzo kodwa ke nakhona futhi ngangikhuluma ngokukholwa nje ithi kodwa kukhona ivisit elizayo and then zobe sengiyanikeza kuloko ezobe ngiphathele khona kuthiwe okay siyakuzwa ndoda kodwa ke mewukuthi akafiki ke lo muntu lamateki lawa siyawadayisa nalezi ngubo egqokile ngithi ngiyabheka ebagqoka izinto nje obonayo ukuthi zigugela ithiwa uzogqoka njengathi yo ngenhlanhla leyo ke nje usisi wami vele afika ngempela same day so ila qala khona ngafunda ke impilo yasejele ke because ngafunda ukuthi kahle ejele kuphilwa kanje icurrency yasejele imali yasejele ugwayi usisi wafike ngiphathela ugwayi then ngafunda ukuthi fanele uma ufuna into fanele ukhiphe ugwayi uzothola mhlawumbe into yokulala uthola into yokudla yabo staff ngafunda ukuthi okay kuphilwa kanje la sengikomunye umhlaba so ngafunda ke nendlela abaphila ngayo ke kunendlela etreatwana ngayo ke ejele ke akumele uyamukele ngempela mofika because wena usukubizwa ngonyuwana awazi lutho mhlambe ekuthiwa kudlalwa isnooker kuzoke kuthiwe nje wena uvela uphuca induku wena kuthiwa wena unyuwana nawazini ngalento makuthiwa kubanjwa la yena okogeza kuthiwa wena unyuwana wena usanuka umnyango wena uma kancane uzogcina so izinto nje zakhona zokuhlukunyezwa nje zakhona uma ufika nje usamusha but ke ngahlala ngayifunda ke impilo yakhona but engakwenza ke kakhulu nje because ngathi ngifika khona ngabuka ukuthi no yazini into mina bengiphilisa kakhulu eminyango bekuyikhonzela uNkulunkulu so ngaqala ke ngavula ke ama sessions omkhuleko kunzima nakhona because yazi ukuthi abantu abaphila leyampilo basebengakholelwa kakhulu uNkulunkulu but ngibancenga khona ngimusha nginjalo abanye bangihloniphe esifike esikhuleke saqala kanjalo sesiqala into okukhonza up until ke ngithole ukuthi ngaphakathi vele kuyakhonzwa ke ngaqhubeka ngakhonza kanjalo sengikhonza nabanye kade bevele bekhonza but ngithe ngisakhona because njengoba ngishilo ukuthi ngangingena ejele ngenza unyaka wokugcina kwi-electrical engineering e-DUT so ngithe mangifika ngase ngihlala phansi nami ngicabanga ukuthi yini engingayenza ukuze leminyaka le kuthiwa ngizoyihlala la ingabi waste ila ngibese ngidecide khona no ngibuyele esikoleni ngazama ukuresearcha ukuthi ngibuyela kanjani esikoleni and then ila ngathola khona ukuthi cause ngangise new prison ngaleso sikhathi ila ngithola khona ukuthi no ikhona indlela yokufunda ngaphakathi ikhona iUNISA but enye prison ayikho fanele ngikhethe phakathi kokuya eWestville noma eMpangeni ngase ngikhethe eWestville because seduze nasekhaya then ngabe sengicela itransfer eya eWestville nakhona futhi ngangisaba ke ukuya eWestville because izitori ngangizizwa ngeWestville ithwika ekaJombi igazi so ngangisaba but nganginalento ukuthi ngidrive igoli enganginayo ukuthi ngiyafuna ukufunda ngiyafuna ukuthi isikhathi sami singabi waste ngokuba kwamejele ngiyecala engalenzile egcina ngempela sekufezeka inhloso yesitha ngokuthi ngingene lapha yami so ngase ngadecide ukuthi no it's fine ngizoya eWestville noma zikhulunye izitori zakhona because ngangizwa ukuthi inombolo imandla eWestville so ngacela itransfer ke I remember ke nakhona first night yami futhi abanzima kakhulu ke eWestville sengifika khona ke because nakhona ngacishe ngagwazwa ke straight ke khona because inombolo ke nje iphezulu eWestville I remember ukuthi kukhona enye yamagenge ke ngisho ukuthi ama 20 bani but ahlukene khona ama 26 khona ama 28 I remember ukuthi ngathi mangifika bave bangigoqeke bangihlalise nabo
hayi ngase ngiqala ukuba nesibindi nyana ke phela ngase ngiqala ukulijwayela ijele hayi ngifika ngihlale nawo hayi bangigoqe bethi bayangiqasha ukuthi fanele ngijoine ilokhu za inombolo yami hayi ngime ngokuthi nje hayi ngiyazi ukuthi mina lento le into kaSathane because nabo bengibatshela abafethu mesihleli nabo lapho phela into kaSathane le enikiyona futhi nabo bayazi bayavuma futhi so nganginalento ukuthi angikwazi ukuthi ngapower down to iyona ekubeni ngazi kahle ekubeni ngazi ukuthi mina uJesu ongakimi mkhulu kangakanani sengimbonile futhi engisebenzele empilweni so ke bangigoqeke ke bethi bayangiqasha ke hayi ngile ngithi nje mina hayi khulekani bafethu ngeke ngize ngijoine into yini hayi futhi ke lo oyigunya labo ayithande lenkani yami enginayo ngimuze seshe ethi yazi bafethu lo ngabe sociality enzima kabi indlela nenkani ngayo hayi bangigoqeke bangitholela umbhede ke benzela ukuthi nje kube ngathi bangiphethe kahle khona ngizojoina into yabo kuthi nje ebusuku iyabacasula lento ukuthi nginenkani kodwa futhi ibenza bangathi bangangigoqa kakhulu bangiconvince more ukuthi ngijoine lento ngingene embhedeni base beyitshela ukuthi ngilele babekhulumela phansi beyila phansi bengingeza umbhedo phezulu ngiyeza bayakhuluma futhi bayaplana ke yabo because babethethe ngilele lo munye kwathiwa yena uzongikwazi kuseni cabanga ngoba lo mfethu ngambona 2 years later ngambuza wavuma ukuthi hayi wezongikwazi and then lo uzongikwazi and then mase kudelegate abanye ukuyibona ababezo ngokolimi la lenombolo kuthiwa babizwa ngama private uyibona abazongiprivate ukuthi bangigoqa ukuthi ayike uzingaphinde yenzeke lento angijoine bona engithule ngizwe lenkulumo and ayingikhuleke ngisembhedeni hayi inkosi ngeke ngithemba wena kuphela ke la so ayike bayiplan into yabo kuba ukuthi nje mina ekseni mase kuyophawa noma mase kuyobalwa babezongikwaza ngomusa kaNkulunkulu nje kwathi ekseni nje before lesikhathi esaziwayo sokubala kuvele kufika iphoyisa lisibize kanjalo lisilicela lapho befika izolo and then ngomunye wabo ke nami ngiphume eqala kanjalo then mase ngisinda kanjalo ke and then ke ngokuhamba kwesikhathi ke sengiyahlangana nazo lezi insizwa sengijwayele wesivili sengiyayibuza ekuthiwa yona hey wasinda kabi wena thoba bengifuna kabi because lapha the only way uma ngabe begoqile wangagoqeka then bazama yonke indlela bangayizama ukuze bezokuconvince ukuthi ujoine bona and ngokwenombolo lapha ewesivili iyona into ngempela ephezulu kakhulu because ukugwazwa komuntu nje kubala like ukubona igazi lomuntu nje akuyona into mhlambe ongazi ukuthi awuyilindele futhi yenzeka futhi noma ungayilindele because I remember ukuthi there was someone wagwazwa nje eceleni kwami sengizophuma so of which into nje osogcina usuphile ngazuthi inormal kufanele uhlezi uyigadile masejela awazi ukuphila nje ngokukhululeka kufanele uhlezi ubhekithi ulandele ubani wenzani ukhuluma kanjani nobani because uyacushwa as much as sometimes ucushela ukuthi awukho kwenombolo because uma abongekho inombolo wena ufana ne scapegoat wena itagets kahle because abakwazani bona bodwa bekwinombolo so wena usungayishaya inombolo uyazi ukuthi wena usukuyitarget but mina nje into engisizile futhi because ngagcina ngayijoinanga inombolo bekuyile ukuthi bengizazi ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu futhi bengizazi ukuthi uNkulunkulu ungisizile kakhulu empilweni yami so ngama nje ngathi angizulokhuza angizuyijoin inombolo although ke labantu abakuyibona abakhonzayo ngaphakathi bekuyibona abantu ngempela bahlezi besengcupheni but ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngize ngaphuma angikaze ngibe nesibazi sokugwazwa ngaphakathi as much as bezenzeka izinto and okunye futhi obekungisiza kakhulu ke mina ngisejele because ngithena uma sengisukile eNew Prison ngeze Westville because ngangisuke ngoba ngithi ngizofunda nangempela ngafike ngangena esikoleni and then ngazama ukuqedela electrical engineering yami but ngangakwazi because besekusele ama practicals and then mase ngabuka ukuthi no yinenye futhi engiyithandayo futhi engifisa ukuyenza ila ngikhona ngibese ngidecide khona ukuthi no angenze electrical marketing management
akuyiyona ke ngeke ngabe sengenza yona ke because na bengazi ukuthi mengikwazile ukuyenza ngize ngiqede nangempela ke ngithe ngiqeda nje because ngiqede ngoJune this year kanti vele uNkulunkulu usezongivulela iminyango ukuthi ngiphume ngoJune khona futhi this year nje ngo-October kade ngigraduate nje la e-ICC sengigraduate ngecourse engiyenze ngaphakathi ngigraduate nabantu abafunde ngaphandle nje kwaba i-moment nje emnandi kakhulu kumina leya nami kwayimina ngazibonga ukuthi ngazisiza ngabekezela noma kwakunzima ngaphakathi because kunzima ukufunda ngaphakathi bafethu kunzima abanye abantu ngingizwe nje mabekhuluma bathi hayi mongaphakathi fanele uthole distinction kunzima because ziningi izinto ezenzakalayo ngaphakathi lapha nje yabo nje I remember ukuthi at some point thina sasiba no 2 hours kuphela we-internet access and kulo 2 hours fanele wazi umsebenzi waseyunisa kahle udinga internet so kahle usuku udinga internet usuku lonke uzokwazi usubmit ama-assignment wenza ama-research and stuff but thola ukuthi izinto lezo ongakwazi ukuzenza because wena uboshiwe unikezwa leso sikhashana esincane sokuthi ukwazi ukwenza access lo msebenzi uphinde ubuyela ubuye ngaphakathi eselini uyafuna uqhubeka nokufunda but awukwazi because nje nihleli nani baningi I remember at some point sasu50 eselini and uyacabanga umsindo wabantu abawu50 behlangene endlini eyodwa awukwazi ukufocus ukuthi ufunde konke izinto lezo engimele ukuthi ukwazi ukubhekana nazo uma ufunda uthi uyazama ukuthi I know ngizofunda amasebelele kushaya u10 ebusuku ucinye ugesi awusakwazi futhi ukufunda kwenza isikhathi thola ukuthi ke ususalayinile kahle isikhathi sakho ukuthi ngizokwazi ukufunda ngalesikhathi lezi ngaphakathi ejele kunama operations akhona ke ngizothi ama normal operations akhona enziwayo kufana no cleaner kufana nokuseshwa izinto ezenza antshelwa uma bezokwenzeka lezi zinto izinto ezimane zenzeke and yabona uma ikwenziwa lezi zinto sivele sime isigwebo yabona umbani oseke waboshwa makhulunya ngokuseshwa yo which into right because sekugcina i-safety yababoshwa but yo yasimisa isigwebo leyanto but ivele iphazamiseke isikhathi sakho sokufunda because ithatha isikhathi and iphazamiseke nje ama-plans akho suku nawo so izona zonke nje ama-challenges osukubhekana nawo mosuke ufunda lapha ejele ngaphakathi akukho lula.